Туһунан кылгастык кэпсиирим буоллар бэрт баҕайы буолуо этэ. Ааҕааччыларбытыгар даҕаны, ааҕа илик дьоннор хайаан даҕаны интэриэһиргээн көрүҥ. Бу кинигэ Дьиҥинэн, Уус Алдан оройуонун Өнөр нэһилиэгэр олохтоохторо ийэм Протопопова Ульяна Максимовна уонна аҕам Дмитрий Ионович Лукачевскай тустарынан онтон кинилэри прототип оҥорон суруйбут сэһэним. Бу сэһэҥҥэ буоллаҕына 1941 түрдэн биэс сылларга сэриигэ Аҕа дойду Улуу сэриитигэр ыраах тыылга Олох хайдах турбутай диэн теманан салайтаран бу суруйбутум. Дьиҥинэн бу тема улаханнык олох таарыллан сурукка киирэ илик. Били ким Семен ким этэй? Маисев. Семен Маисев били уончалаах кыыс туһунан сэрии кэмигэр бу уончалаах тулаайах хаалбыт кыыс олоҕун туһунан суруйбут романа баар. Уонна бу мин бу сэһэним бу улахан сиппит кыыс дьахтар хараҕынан суруллубут хараҕынан суруйбутум бу ийэм хараҕынан тыылга олох хайдах турбутай диэн. Уонна буоллаҕына иккис геройа буоллаҕына бу аҕам геройа аҕам прототибынан аҕабын прототип оҥорон суруйбутум ол Ааллаах Үүн айаныгар адьахайдаах ыарахан айаҥҥа аҕам сылдьыбыта сэрии кэмигэр уонна сэрии кэнниттэн эмиэ сылдьыбыта бу айан ыарын туһунан Эмиэ биир даҕаны сурук тахха бичээккэ кинигэ эҥин тахса илик, биир даҕаны сэһэн даҕаны кэпсээн да тахха илик арай 2012 17 сыллаахха архив архив үлэһиттэрэ уонна туохтар учуонайдар кыттыһан таһаарбыт эмиэ маннык чараас тастаах наһаа халыҥа суох кинигэ тахсыбыта. Ол кинигэҕэ хайдах онно төһө ат сылдьыбыта, төһө киһи үлэлээбитэ, онно барыта статистика курдук суруллан, төһө таһаҕас таһыллыбыта бүтүннүү онно суруллубут кинигэ тахсыбыта. Онно мин аҕам Лукачевскай диэн бригадир диэн суруллубут, суруллубут этэ, баар этэ. Ол ол сэриигэ ити ол айан буоллаҕына туох даҕаны алдьархайдаах ыарахан айан, айанньыттар Хаар түһүүтэ, суол туруута баран-баран саас биирдэ хаар ууллуута, суол алдьаныыта биирдэ дойдуларыгар, дьиэлэригэр-уоттарыгар кэлэллэр эбит. Оннук ынырык ыарахан айан. Бу буоллаҕына тоҕо оннугуй диэтэххэ, бу сэрии иннинэ Ааллаах Үүн тардыытынан Моой үрэхтэр тардыыларынан уонна Уус Маайанан үрэхтэр тардыыларынан адьаһайдаах элбэх саппаастаах көмүс көстүбүт. Бу көмүс балаана Сэбиэскэй Союз кистэлэ буолбут. Ол иһин улаханнык хайаабакка бу онно балаана суола-ииһэ суох барыта үрэх төрдө бириискэ бөҕө аһыллыбыт эбит сирииннэрэ. Бу бириискэлэргэ буоллаҕына анаан таһаҕас бөҕөнү ити Алдан өрүһүнээн игин чэ баҕар ол тугунан даҕаны буолуо, муоранан даҕаны буолуо таһыллан улахан баҕайы перевоз оҥорбуттар бөһүөлэк туох ыскылааттардаах. Ол ыскылаакка буоллаҕына дьэ таһаҕас сайын устата өрүһүнэн тиийбит, уунан тиийбит таһаҕас мунньуллубутун бириискэлэргэ кыһыны да эрэ тиэрдэллэр эбит. Суол суох, быры да бараан дойду. Ол иһин кыһынын эрэ таскайдыыллар эбит, били суол, суол суоҕар тоҥмутун кэннэ. Онно ити илин эҥэр улуустарга уонна бу эҥэртэн Нам, Нам уонна Хаҥалас уонна Өлүөхүмэ улуустартан улуустарга уонна илин эҥэр бары улуустарыгар туох даҕаны элбэх баччакый туонна таһаҕаһы таһаҕат диэн бирикээс түһэрэллэр эбит. Бачча атынан диэн ону ол улуустар бэйэлэрин дьонноругар туохтарыгар нэһилиэктэригэр түҥэтэллэр эбит бу нэһилиэк баччакы таһаҕаһыт баччакы туона таһаҕа көтөҕүөхтээх диэн. Ону нэһилиэк бэйэтэ аттаран бачча ат наада эбит диэн аттарын эрдэ баайан хас атынан баралларын баайан хас киһини ыыталларын эмиэ талан сэрии кэмигэр киһи да аҕыйах. Киһи үлэни кыайар өттө бүтүннүү сэриигэ барбыт кэмэ. Уонна буоллаҕына ол иһин ити дьонноруттан арыычча туохтаах кыахтаах өттүн арыычча күүстээх өттүн арыычча таһаҕа көтөгөх өттүн таланнар ыыталлар эбит. Мин аҕам холобура биэстии атынан элбэхтик биэстэ сылдьыбыт оннук сырыга. Кини сэрии кэмигэр киһи аҕыйах буоллаҕа дии. Уонна сэрии кэнниттэн эмиэ сылдьыбыт. Ону кини дэлби кэпсииринэн ийэм эҥин ийэбэр эҥин кэпсээнинэн бэйэм даҕаны кыратык оннук кини кэпсээнин өйбөр хаалбытынан уонна ол эдьиийдэрим бааллар этэ. Бастакы аҕам бастакы кэргэниттэн эдьиийдэрим ол кинилэр кэпсээннэринэн ахтыыларынан эҥин. сэдиптээммин бу аҕам аҕаппын портатив оҥороммун Ааллаах Үүн айанын туһунан суруйбутум. Бу эмиэ улаханнык таарыллыбатах тема ол иһин ити дьоннор билиэхтэрин наада маннык айан буола сылдьыбыт эбит диэн туохтан аччык кэм, ас таҥас диэн суох кэмэ бүтүннүү аны туран хайдах симиэмэй бөҕөтүн онно аспыттар эбит. Симиэбийэ диэннэр буоллаҕына зимовье диэн дьоннор таһаҕасчыттар тиийэн сынньанан кыратык үссэнэн холобура биэрэн астарын-үөллэрин тиэнэ сылдьаллар. Аттарыгар от бэлэмнииллэр эбит ол симиэбийэлэргэ. Ону отторун айан аттара иһиэхтэ иһиир аһатан бараннар сыыйа уһун айан буоллаҕа дии. Бириискэлэртэн бириискэлэргэ диэри айаннаан таһаҕас тиэйэллэригэр эрэй бөҕөтүн көрөн сылдьыбыттар. Онно мин манна үчүгэй суруйбутум, аахтаххына билиэххит. Онтон бу тыыл олоҕо былаан ийэм олоҕо туох даҕаны сэрии кэмигэр икки сылга 1942 сылга ити аатырар суостаах, өлүүлээх, уоттаах сэрии кэмигэр бу Саха сирин үрдүнэн сут турбут. Туох даҕаны халлаантан биир таммах уу түспэтэх. Аһыҥа бөҕө саба түспүт. Аһыҥка саранча. Бу инньэ гынан буоллаҕына алаастар бүтүннүү сирдэрэ хайыта баран, оннооҕор сүөһү да түһүөх курдук хайа баран хаалбыт иҥин кууран хатан туох даҕаны үүнээйи да үүммэтэх, сиэмэ да үүммэтэх, биир эмит кып-кыра үүнэн таҕыстаҕына саранча саба түһэн, ол сиэмэлэрин да оноотторун да саба салаан тыаҕа тыа мастарыгар ыттан барбыттар. Онно ыарахан дьыл буолбут, сайын буолбут. Инньэ гынан бу холкуос буолар сүөһүтүн хайдах сыл таһаарыаҕай диэн толкуйдааннар бу обкомтан саҕалаан буолуо Өнөргө буоллаҕына биригэдьиир баар эбит туохтаана ытыктанар бастыҥ киһи ким Сыроватскай Василий Сыроватскай диэн киһи. Бу, бу киһи дэлби сүүрэн-көтөн, бу обкомҥа даҕаны, улууска даҕаны сүүрэн-көтөн, уостанан обкомҥа даҕаны онно бирикээс ылыллыбыт буолуохтаахтар. Нам улууһугар көһөрүүнү хайаабыттар, саҕалаабыттар, короче, Нам улууһугар То есть Намҥа буолбатах Кэбээйигэ алгыс эттим. Кэбээйигэ Ситтэ сиригэр ону сир ыланнар дьонноро эрдэ түргэн икки сыл сайыныгар от үүнүөх диэн биригээдэ тэрийэн ыытаннар мин ийэм как раз онно бастан оттообуттар уонна быллаан оттон күһүнүгэр холкуос сүөһүтүн барытын Өнөр нэһилиэгэ икки икки холкуоһа икки холкуостаахтар холкуос таах эбиттэр Горькай холкуос уонна Кыһыл Кыһыдьан холкуостар иккиэн дьэ сүөһүлэрин барытын ол Кэбээйи ситтэтигэр көһөрөн кыстаппыттар. Ол дьэ ол тиийэннэр хайдах оннук кинилэр кыстаабыттарын туһунан иһин дьэ бу сэрии кэмин иинин ийэм ити хаамай сэрии ыарахан сылын ыарахан кыһынын хайдах аһаарбытын туһунан бу кинигэбэр ырылыччы суруллар. Отон онно кини эрэ буолбатах, элбэх элбэх бииргэ сылдьар, бииргэ үлэлиир ыанньыксыттара иннэрэ баар буоллахтара дии. Ону бу кинигэҕэ буолла барыта хайаан да кырдьык диэн исторический материал буол олоҕурбут материал буолан баран буолан баран туох айыы геройдар манна эмиэ бааллар. Холобура суруйар темабын сытырҕатаарыбын иннэ холобура ити саамай туохтара биригэдьиирдэрэ нэһилиэк биригэдьиирэ именно бу Торгуй диэн киһи бу айыы герой. Ону ол эбэтигэр өҥөр дьонугар маннык бу Торгуй диэн киһи баар эбит диэн көрдөөбөккө тото син хайдах эрэ майгыннык баҕар ханан эрэ тугунан эрэ ханнык эрэ чертаатан майгынныыр баар салайааччылар олорбуттара буолуо гынан баран бу Торгуй айымньы герой. Уонна ти туохха эмиэ Аалаай уун айаныгар эмиэ биир антихай отрицательнай герой баар. Бу герой буоллаҕына эмиэ хайаан да өнөртөн төрүттээх эҥин диэн оннук өттиилиэ суохтаах. Уостанан собирательнай геройдар. Аха, инник. Уонна тон сэһэним кыайыы кыайынан түмүктэнэр. Просто өрөгөйдөөх, үөрүүлээх кыайыынан. Туох даҕаны дьон хайдах буолуохтарын билбэккэ көрсүбүттэрэ бу кыайыы туун бырааһынньыгын үөрүүтүн кыайыы, кыайыы сураҕын истибит үөрүүлэрин вообще ытаан, ыллаан, өрө эккирии түһээн иҥин хайдах буолуохтарын билбэт курдук оннук харах уулаах көрсүбүттэрэ. Оттон алдьархайдаах сигини аастахтара дии. Бу онон түмүктэнэр кыайыынан. Бу манна эн дьоруойдарыҥ ааттара Нууччалыы эттэххэ, говорящие имена диэн дии, ити торгуй диэн кырдьык аһаа туох баар. Итинник ханнык эрэ куһаҕан өрүттээх дьоннор иһин бир баар Баар буолаллар. буолаллар. Киһи аайы куһаҕан өрүттээх. Ону барытын мунньаҥ наһаа күүстээх уонна аатын даҕаны наһаа таба таайаҥҥын оннук оҥорбуккун. Оттон Үүйэ диэн, Үүйэ диэн аат туһунан ыйытыахпын баҕарбытым. Наһаа намчы, наһаа Оттон мин бээтигэр барсар гынан баран үйэ диэбит курдук. Үйэ диэбит курдук бу онтон таһаарбытым ити. Онтон ыла билигин ти үйэ диэн аат баар буолар. Даже псевдоним оҥостоллор эбит. Ити мин бу сэһэммин суруйбутум олох ыраатта. Айарга бичик эрдэҕинэ киирэн онно уонтан тахха ылыппыта. Өрдөөҕүтэ суруйбутум бу. Аны ол биириэм иннинэ өссө бэйэбэр түһэр ылбыта буолуо иһипте. Онон үйэ диэн тылы ити мин айбытым. Онтон онтон былаана Чолбоҥҥо тахсыбыта. 2017 сыллаахха. Аха бастаан тахсыбыта бу онно аата аата атын этэ. Олох суола диэн этэ. Онтон бу айардарга бу 2022 сыллаахха тахсарыгар уже аата уларыйан бу. Эһиги Тоҕо диэн олох суола диэн кинигэлэр хаста бааллара аатын Ону эһиги туоххутунан уларыйбыта дьиҥинэн. Сүбэҕитинэн. Эмиэ толкуйга түспүппүт, туох диэн ааттыахха сөбүй диэн, онтон дьэ бу суостаах кэм өргөһүгэр диэн кинигэҕэ наһаа улахан суолта дьиэ кэргэҥҥэ ылбыт. Кинилэр кинилэр барахсаттар ийэлэрин аҕаларын оҕолорун сүтэртэлээн дьиэ кэргэннэрэ ыһыллан. Туох да дьахай Ол эрээри иһин биир бу төрдүлэрин тардыыта дуу, сирдэрин күүһэ дуу диэн баар быһыылаах дии. Оннук бииринэн, иккиһинэн олох. Олох быстыы уһуктаах Олох диэн тиэм. быстыы уһуктаах Ол иһин диэн. ити тыыннаах хаалаллар эрдэ. Уонна холобура Син биир хантан эрэ ситимнэнэллэр бу диэн. хайдах эрэ тыыннаах хаалаллар. Холобура үһэттэн айыллыы курдук бу кини тыллаах хаалыахтаах, олоҕу салгыахтаах диэн. Бу кини дьонун, аймаҕын салгыыта буолуохтаах диэн. Элбэх оҕону төрөтөн, киһи-сүөһү төрдө буолуохтаах диэн. Ити Ити мин ийэм ол иһин тыыннаах хаалбыт. Биһи сахаларга ити наһаа күүстээхтии, хайаан даҕаны утум удьуор баар Баар буолуохтаах, тыыннаах олох баар буолуохтаах, ийэм салгыта аҕам баар. аата ааттаныахтаах диэн. Оннук. Ол иһин ити биһи бу кинигэни дьиэ кэргэн тула кэпсэтиигэ талан ыллыбыт диэххэ сөп. Онтон былаана утумнааһын диэҥҥэ киириэххэ бу иккиэн Ульяналар олороҕут. Сөп, эйиэхэ бу утум диэн туох ис хоһооннооҕуй, эн ийэҕиттэн, аҕаҕыттан тугу утумнаан илдьэ сылдьабын, тугу оҕолорбор салгыы биэрэбин диэн сыаллааххыный, соруктааххыный, баҕа санаалааххыный? Оттон бастатан туран утум диэн бу истиҥ, сылаас сыһыан. Дьиэ кэргэн иһигэр ийэттэн, аҕаттан төрөөбүт буоллахпыт дии хас биирдии киһи. Онон бу өбүгэлэрбит биһигини олохпутун тухары ситимнии сылдьаллар. Ээ, ситимнии сылдьыахтара да арыаллыы, арчылыы сылдьаллар диэн олох итэҕэйэбин. Ол курдук ити ийэм эппитин курдук биһиги эбэбит Ылдьаана эбээ эмиэ Ульяна. Ульяна. Онон мин хос-хос эбээм Ульяна, хос эбээм Ульяна, эбээм Ульяна, ийэм Ульяна, бэйэм Ульянабын дии. Дигэр итинник баран иһиэхтээх эбитэ буолуо. Аха. Ол гынан баран кыыспын Арчына Арчына диэн ааттаабытым. Тоҕо эрэ өрүү наар маннык кыыһым эмиэ Ульяна буолуо диэн саныыр этим. Онтон кыыһым төрүүрүн хаҕана э ох атын ааты биэрэр эбиппин Арчына диэн аат барсар эбит диэн хата эрэ ол аат наар эккирэтэ сылдьыбыта. Ол иһин кыыһым төрөөтүн кытта Арчына диэбитим. Ол да буоллар онтон ити аат быстан хаалар диэн буолбатах, өбүгэлэрбитин кытта иһин биир ситимниир. Оттон саамай-саамай ситимниирбит бу биһиги төрөөбүт тылбыт, төрүттэрбитигэр сылаас сыһыаммыт дии саныыбын. Биһиги өбүгэлэрбит наһаа үчүгэйдик этэллэр киһи үс куттаах диэн. Ол үс кут диэн өйдөбүлүн хомойуох иһин киһи барыта өйдүүр буолбатах. Мээнэ күдээринэ истэн кэбиһэр киһи наһаа элбэх. Ол курдук дьэ бу үс куппут бастаан төрүүр, үөскүүр ийэ кут. Ийэ кут диэн биһиги бу сылаас сыһыаммыт, иэйиибит, диэн дьоммутугар сыһыаммыт бу барыта ийэ куппутугар баар. Онтон буор куппут диэн тас көрүҥмүт. Салгын кут диэн өйбүт-санаабыт. Ити нууччаларга, атын да омуктарга баар три единства души, тела и разума диэн. Ону биһиги өбүгэлэрбит ити үс кут диэн ааттаан кэбиспиттэр. Ону билиҥҥи үйэҕэ ити үс куту өйдөөбөккөлөр, хомойуох иһин, наһаа элбэх киһи буор куту, ол аата тоҥ өйү эрэ сайыннарыыга ыыталлар дии. Онтон буор буор куппутугар арыычча болҕомто уурар эбиппит. Холобура, эт-сиин дьарыга баар, дии тугу аһыыбытый диэн правильное питание диэн сүрдээҕин киирдэ. Оттон ийэ кукка болҕомто Суох. суох. Ол иһин мин учуутал буоларым быһыытынан ити кырдьык даҕаны ийэ кукка олох болҕомто уурбат эбиппит, ийэ кут диэн тугун өйдөөбөт эбиппит. Ол иһин оҕолор төрөппүттэрин кытта сатаан оннооҕор кэпсэппэттэр даҕаны. Дии? Ол аһаа ити наһаа улахан аһаа кыһалҕа кырдьыкты бу оҕо ийэ кутун болҕомтоҕо уурбат буоллаҕына кэнники олоҕун суолун да тобуларыгар уустуктардаах. Аахтыбыт билигин көрөбүт чэпчэки киинэлэри көрөбүт. Тоҕо көрөбүтүй? Тугу да толкуйдаамаары, сынньанаары. Көрдүбүт, телевизоры аптыбыт, киинэбит умнулунна диэбит курдук. Сөп, ол эрээри Ол эрээри эмиэ ити икки өрүттээх дии Көрүн эрэ бу билиҥҥи ыарахан баҕайы кэмҥэ наһаа элбэх дьоннор бэйэлэрэ проблемалаахтар, бу аан дойду барыта аймана аҕай турар. Ол кэмҥэ бу маннык литература киһини дириҥ кутурҕаҥҥа дуу, санаарҕабылга дуу тиэрдэр Тура төһө тоҕоостооҕуй диэн маннык туох иһэ истээх ыйытыы э эһиэхэ даҕаны уонна эһиэхэ даҕаны ааҕааччыларга туох дии саныыгытый маннык литератураны эдэр ыччат тоҕо ааҕыахтааҕый диибит кини баҕар чэпчэки комикс ааҕан баран салгыы сүүрэн хаалар инникитин билэхтэр Толкуйдатар бэҕэһээҥҥитэ суох, сарсыҥҥы суох. Ол иһин кини Бу этэбин дии, өрүү биһигини өбүгэлэрбитин кытта ситим баар диэн, хайаан да баар. Ону бэйэтин төрөппүтүн ытыктаабат, бэйэтин өбүгэтин билбэт оҕо олоҕун суолун ситэ тобулуо Аны ити эмиэ төттөрү ийэ куппар төннөн кэлэр эбит буоллахпына да, ити статистика көрдөрөрүнэн уйулҕа үөрэхтээхтэрэ этэллэр дии, Билиҥҥи төрөппүт оҕотун кытта туох туһунан кэпсэтэрий? Эн бүгүн тугу аһаатыҥ? Дьиэтээҕи үлэҕин оҥордуҥ дуо? Бүттэ уонна. Уонна инники идэҕэр ханнык идэни талыаххын баҕараҕыный? Он толкуйдаа диэн. Бүттэ. Онтон бу оҕо бүгүҥҥү күҥҥэ тугу көрбүтүй? Туохтан үөрбүтүй? Туохтан хомойбутуй? Да? Оннук кэпсэтии хомойуох иһин суох. Ол иһин төрөппүт уонна оҕо икки ардыгар маннык дьиҥнээх, наһаа үчүгэй, истиҥ сыһыан олох аҕыйах. Суох буолбатах, баар, ол гынан баран аҕыйах. Аны буоллаҕына ити учуутал буоларым быһыытынан билэбин. Наһаа үчүгэй оҕолор олороллор, наһаа үчүгэйдик толкуйдууллар дии. Ол гынан баран илиилэрин уунан хатаан эппиэттээбэттэр, хоруйдаабаттар. Ити кут. Кут эчэйиитэ. Кини кыбыстар, кини куттанар. Мин сыыһа эттэхпинэ учууталым мөҕүө дии саныыр, оҕолор күлүөхтэрэ дии саныыр. Ол иһин кини хоруйдаабат, илиитин уунан хоруйдаабат. Кини суругунан наһаа үчүгэйдик хоруй биэриэн сөп. Ол иһин ити бу герой ис туругар бу оҕо онтон герой ис туругун ырытаммын оҕо бэйэтин туругар киллэрэргэ үөрдэбин. Оччо аһалларыгар. Онон оҕолор арыллаллар. Нууччалыы холобура билигин тыллаах оҕолор наһаа элбэхтэр дии. Ону бу маннык кэпсэтиинэн да кырдьык даҕаны айымньыга интэриэс эмиэ үөскүүр. Ол иһин нууччалыы да тыллаахтарым айымньыны ааҕа дьулуһаллар. Оттон иһитиннэ биир өттүттэн көрдөхпүнэ, билиҥҥи кэмҥэ оскуолаҕа, уһуйааҥҥа оҕо иитиллэригэр төрөппүттэр найылаан испит курдуктар дии. Ардыгар Наһаа баарыҥ. сүүрэллэр, көтөллөр, хаччы өлөрө сатыыллар, оттон кырдьык оттон кэммит оннук буоллаҕа Кэммит буолуо. оннук. Ону буоллаҕына төрөппүт кытта оскуола, уһуйаан билигин хайдах үлэлэһэрий? Онтуката хайдах сайдыан нааданый? Уонна төрөппүккэ эһиги баҕа санааҕыт эһиэхэ утары кэлэллэригэр оҕолорун иитэн таһааралларыгар туох маҥнайгы хардыыларын оҥоруохтарын сөбүй диэн сүбэлиэххит да? Оттон бастатан туран оҕону кытта кэпсэтиэххэ наада. Билигин олох сайдан турар буолан оҕолорбут наһаа үчүгэйдик техникаҕа ыстыгастар дии. Кып-кырачаан оҕолор дьэ ютубтан наадыйар угуйуктарын даҕаны, ойулуктарын даҕаны да мультиктарын игин булан ылан көрөллөр. Көрдүннэр. Ол гынан баран аны бу көрбүт мультик туох туһунаный? Бу дьоруой эмиэ ис туругар. киирэн дуу, бастаан оттон баҕар тас өттүн да буоллун, айылҕа хайдах этэ, бу тугуммутай, ханна барбытай, кимниин кэпсэппитэй диэн оннук кыратык кэпсэтэн оҕону кытта кэпсэтэ үөрэниэххэ наада. Оҕону кытта сатаан кэпсэтэр төрөппүт бу оҕо дьоҕурун булан ылыаҕа сөптөөхтүк. Уонна дьэ кинини кытта наһаа үчүгэй истиҥ сыһыаннаах буолуохтара. Онон кэпсэтии наада диибин. Холобура, мин куорат оҕото буоллаҕым дии. Куорат оҕото оччотооҕуга дьэ бу аҕыс сылларга саха тылыгар оттон улахан болҕомтолох да ууруллубат этэ. Биһи кырабытыгар сахалыы хаҥырар олох көҥүллэммэт курдук этэ. Автобуска буоллун, маҕаһыыҥҥа буоллун, наар нууччалыы эрэ саҥара сылдьыахтаах курдук этибит. Ол гынан баран биһи дьиэ кэргэммитигэр сахалыы эйгэ баар этэ. Мин нуучча детсадыгар сылдьыбытым, алын сүһүөххэ нуучча онус оскуолатыгар киирбитим. Бастаан олох нуучча оскуолатыгар, били онус оскуолаҕа киирбитим. Алын сүһүөх кылааһы онно бүтэрбитим. Онтон дьэ арыый улаатта диэн кыра этим. Ол иһин дьонум нуучча оскуолатыгар биэрбиттэрэ, били дьиэтин таһыгар сырыттын диэн. Онтон арыый улаатта диэн дьэ Сайсарга 14 оскуолаҕа көспүтүм. Онтон ылата дьэ бу саха тылын дьиҥнээхтии үөрэтэн бардаҕым дии. Кэпсэтии таһымыгар оттон билэр этим, оттон сурукка-бичиккэ биллэн турар нууччалыы үөрэммит буоламмын сыыһам-халтым баар этэ. Ол курдук дифтоннар иһин хатаан хоруйбат этим. Үөрэнээччилэрбэр инньэ диэн кэпсиибин. Бастакы аахпытта хоруйуубар 52 ылбытым диибин. Таба суруйуубар икки ылбытым. Тоҕо диэтэр мин я, ё буукуба бөҕөтө хоруйбут этим диэн. Онтон ылата сыыйа үөрэнэммин, таба суруйууну баһылаан, литературабын таптаан, саха тылын учуутала буолан турабын диэччибин. Онон оҕолор ити нуучча детсадыгар сылдьыбытым диэн онно эппиэтинэһи сүктэрэн кэбиһэр сыыһа диибит. Саамай-саамай сүрүнэ бу кэпсэтии таһыма, дьиэ кэргэҥҥэ кэпсэтии чугас сыһыан баар буолла даҕаны онно барыта баар Үөрэ итинтэн ситимнээн Ульяна Дмитриевна секреккин кэпсээ хайдах гынан ити кырдьык оҕолон сылларга наһаа нууччатын сыйыы бара сылдьыбыта дии. Оннооҕор дэриэбинэ оскуолаларыгар олох түгэхтэригэр диэри били үөрэнэр туохпаппартан нууччалыы предметинэн үөрэтэллэр этэ ити концепция иһин кэлиэр дылы олох оннук буола сылдьыбыта. Ону эн хайдах гынаҥҥын бу сахалыы иитэҥҥин оҕолоргор сахалыы куту иҥэрэн хаалларбыккыный секреккин кэпсээ. Даже бу тугу ити хайаны дабайан биһи дачабыт хайанныгар баар этэ мыраан анныгар ону дабайан карьера туораан олох ыраах иһирдьэ тыаҕа киирэн отон отоннуур этибит ити Николай Афанасьев Бочиков кэргэнинээн Любалын Любовь Иннокентьевна Босиковалыын сылдьар этибит оҕолорбутун бартын мин оҕолорбун бартын батыһыннарабын кини оҕото суох Онон онно сылдьар күнү быһа сылдьар этибит сарсыарда да барабыт киэһэ хойут кэлэбит Ол онно эмиэ тон айылҕаны кытта аалсан, уонна наар онно сахалыы кэпсэтэҕин, эмиэ тон саха тыла эмиэ оҕоҕун иитэр, уонна эмиэ айылҕа эмиэ оҕоҕун иитэр. Оннук сылдьыбыппыт. Ол иһин ордук мин саныахпар дьиэ кэргэн иитии олох Оҕо сахалыы билэригэр улахан суолталаах. Саамай сүрүн суолталаах. Уонна утуу диэбиккэ дылы быйыл биһиги эн хомуйан таһаарбыт кинигэҕин оҥоро сылдьабыт дии сотору кэминэн тахса дии саныыбыт, олох бэчээккэ таһаарабыт бэлэммит. Василий Босяк туһунан ахтыылара уонна кини бу саха тылыгар, саха тыла кырдьык оҕолорго оскуолаҕа иитиилэригэр хайдах хайыырыгар наһаа үчүгэй матырыйааллар бааллар. Бу кини бу кинигэни билиһиннэрэ таарыйа диэххэ, кыратык ол туһунан кэпсиэххэ дии, туох ысталаннаах буолуой, кимиэхэ наадалааҕый, кимиэхэ тустааҕый диэн. Бу ахтыы кинигэтэ эрэ буолбатах. Мин көрөрбүнэн бу уопсайынан кырдьык аһаа сахалыы иитиигэ кыһанар дьоҥҥо, аймахтар дьиэ кэргэннэргэ туһалаах буолуон сөп, саха тылын учууталларыгар туһалаах буолуон сөп, литература эйгэтигэр сыһыаннаах дьоннорго туһалаах буолуон сөп дии саныыбын. Онон эн бу кыратык бу кинигэ туһунан, аҕан туһунан эмиэ аҕыйах тылынан ыалдьыттарбыт кыбыстыбаккаҕыт чайда иһэ олорун, бу итии чэй куттаҥҥыт уонна ыйытыылаах буоллаххытына харса суох ыйытан иһин, кэпсэтэн иһин. Хаартыска бөҕөнү аҕалбыттара. Бу эдэр эдэр сылдьан эдэр учуутал аҕам Василий Босяк учуутал Николай буол Босяк Босиковтын туох Бу онтон бастаан көрдөрүөм дии Николай Босиков. Болорор Николай Афанасьевич Босиков, Василий Афанасьевич Босиков, уонна мин аҕам Василий Иванович Босиков. Бу убайдарбыт эбэм Евдокия Афанасьевна Босикова бииргэ төрөөбүт бырааттара. Сөп. Бу кинилэри кытта тэбис-тэҥҥэ улааппыт буолан, убайдарын өтүктэн ийэтин эдьиий диир эбит. Онтон ийэ диэн ааттаабыт киһитэ олох өлүөр диэри ийэм диэбит киһитэ бу Мария Горохова. Мин хос эбэм буолар буоллаҕа дии. Ийэм ийэлэрэ барахсан дьолох ийэ ой эбээ диэбэккэ эрэ өлөрбүт. Олох ийэм диэбит. Онтон эбэтэ өлбүтүн эрэ кэнниттэн дьэ бу дьиҥнээх төрөппүт ийэтин дьэ ийэ диир буолбут. Дьикти, аха, сүрдээх сэмэй, сүрдээх сылаас, хомоҕон тыллаах, уус тыллаах эмээхсин этэ үһү. Дьэ бу кини бастакынан аҕабар төрөөбүт тыл, саха тыл кэрэтин, этигэнин барытын иҥэрбит буолуохтаах. Онтон дьэ бу убайа эмиэ суруйааччы буолан, суруйааччылары кытта алтыһан, кини эмиэ айар куттаах буоларыгар түбүллэн турар олук уурдаҕа дии. Ол иһин кинигэбин бу удьуор утум диэнтэн саҕалаатым. Түһүм, бастакы түһүмэх бу кинилэр тустарынан, дьоннорум тустарынан, эбээм, хос эбээм, убайдарым тустарынан суруйталаатым кылгастык. Онтон дьэ бу аҕам үлэтин, хамнаһын, эдэр суруйааччы, эдэр учуутал, учуутал быһыытынан Өнөр оскуолатыгар нуучча тылын учууталынан сүрэхтэммит. Дьиҥэр, саха тылын учуутала этэ буоллаҕа дии. Онтон Дьокуускай куоракка 14 оскуола арыллыбытыгар 1998 сыллаахтан улахан ыарыыга ылларан охтуор диэри үлэлээбитэ. Онно бу балаҕан мөссүөннээх кабинет оҥорбута. Кини улуустар, нэһилиэктэр бары маннык бары оҥорбуттар эмиэ баар буолбута. Аан маҥнайгы дьэ бу республикаҕа бастакы балаҕан кабинет диэн баар этэ. Дьэ бу кабинеттэн сахалыы оскуола кэнсиэпсийэтэ дьэ олоххо киирбитэ диэтэхпинэ олох сыыспаппын тоҕо диэтэр аҕам Баһылай Иванович ити кэнсиэпсийэни суруйсубута даҕаны уонна оттон олоххо киллэрсибитэ. Эркээйи туоһа диэн эмиэ кини эркээйи диэн тылы кини Эркээйи диир. Онтон ити эркээйи туоһа диэн суола диэн программа программа оҕону иитиигэ билигин эркээйи эргиирэ диэн баар буолла дии. Аха. Уонна оттон бу эппитим курдук бастакы республикаҕа таас дьиэ иһигэр айыы балаҕанын оҥорбута. Бу айыы балаҕаныгар көрөрбүт курдук көмүлүөк оһохтоох этэ, төгүрүк остуолга олорон оҕолор үөрэнэллэр этэ. Мин бэйэм эмиэ бу оскуола кэбиниэккэ үөрэммитим, оскуоланы бүтэрэрбэр тутуллубута. Онтон практикалана кэлбитим, оскуолаҕа учуутал быһыытынан үлэлии кэлэрбэр эмиэ бу кабинекка учуутал быһыытынан сүрэхтэммитим. Онно оттон биһиги оскуолабытыгар төрөппүт албан аата диэн музей баар этэ. Ол музей салайааччытынан аҕам эмиэ үлэлиэччибитэ өр кэм устата уонна бу музейы эмиэ тэрийсибитэ. Онон дьэ бу кини олох олоҕун бүтүннүүтүн удьуор утумугар оҕо төрөппүтү кытта истиҥ сылаас сыһыаҥҥа, төрөөбүт тылга диэн олоҕун анаабыт киһи буолар. Ол иһин ити тахсыахтаах кинигэм Кэриэспин ыһар кырыһым диэн ааттаатым. Тоҕо диэтэр бу аҕам олорон ааспыт олоҕо, кини толкуйа, кини баҕа санаата барыта бу кинигэтигэр киирэр диэн сырдатар диэн тахсарын кэтэһиэҥ аһаа кэтэһэбит уонна онно туох өссө биһиги онтон бар дьон аҕабыт биһиги аҕабытын бэйиэт быһыытынан билэр дии онто бу кинигэҕэ кэпсээн кэпсээннэрэ уонна пьеса киирдэ. Онон литература атын көрүҥэр эмиэ холонон көрбүт, ону ааҕааччы дьэ Ааҕааччыга даҕаны, литератураны үөрэтээччилэргэ даҕаны олус интэриэһинэй буолара буолуо. Кырдьык поэт быһыытынан поэт буолан баран прозаҕа киирбит киирдэххэ буочардара нэһин ити уларыйааһыны көрөр олус интэриэһинэй буолааччы дии. Уопсайынан наука да өттүттэн, билим да өттүттэн уонна ааҕааччы да өттүттэн. Кини арыычча атыннык арыллар дии. Наһаа чугас доҕоттордоох этэ. Бу Егор Петрович Неймохов. Дьоллоохпун. Наһаа истиҥ дьиҥнээх доҕордуу дьоннор бу аҕам дьонноро. Онон аҕам холобурунан даҕаны бу истиҥ чугас дьоҥҥо эрэ буолбакка доҕотторго эмиэ истиҥ сыһыан диэн киниттэн көрөбүт биһиги бампаардаах алааһа Баһылай Баһылайбыс Боскоруоп эмиэ оҕо сааһын доҕоро саамай биир бастыҥ доҕор этэ. Баһылай Сипсип бу Дүпсүн. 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 Бэйэт Саввин. Баһылай Саввин. Билэрим булуһа. Ити эмиэ ампаардаах алааска бу ампаардаах алаас наһаа кэрэ алаас көрө бу ыскымайка курдук хатын ыскымайка курдук маннык тахсабыт уонна көнөттүк тахсар бу көр бу туох ыскымайка курдук үүнэн тахсыбыт хатын бу хатын уга аха ол ампаардаахха баар кини манна баран оонньуур эбит оҕо Ити убайнаан, тастан убайа. Туохха ампаардаахтан оскуолаҕа үөрэнэ бараллар үһү. Кыра сылдьан наһаа сүрдээх сытыылар сыыдам мэник-тэник оҕолор буоллаҕа дии. Онтон онтон оо мэник буолуохтаах буоллаҕа дии сүүрэн-көтөн уол оҕо диэн буолла. Аһаа ол да иһин буолуо аҕам да олох бэйэтин эппитин ыһыктыбат киһитэ. Аһа, санаабыт санаатын олох аһаҕастык этэр киһитэ. Хорсун этэ. Ол барыта оҕо саастан саҕаламмыта буолуо. Аны дьэ сүрдээх итиллибит да санаалаах итиллибит атын буолара да табыллыбат. Оннук ол иһин бу тоҕо кини оннук хорсун буолбутай тоҕо диэтэр ийэ кута эчэйбэтэҕэ. Онтон бу биһиги аҕабыт ол иһин ити Кыра эрдэҕиттэн көҥүл сүүрбүт-көппүт, мэниктээбит буолан хорсун санаалаах этэ. Дьэ бу өссө маннык наһаа үчүгэй кэпсээн баар этэ Боскоруптуун оскуолаҕа баран иһэн оскуолаттан дьиэлээн иһэн суумкаларын үрдүк тииккэ ыйаан кэбиһэллэрэ алаастарын киириитигэр онтон сарсыарда оскуолаҕа баран иһэр ол суумкаларын да Оннук аха. Ол конно хоно. Хоно. Оннук аха. Оттон аны буоллаҕына ол билиитэ барыта салгын кутугар сыртаҕа дии. Оскуолаҕа ылбыт билиитэ. Аха. Дьэ бу аҕабыт республиканы бүтүннүүтүн кэрийбитэ, онно республиканы эрэ буолбакка, республикабыт тас дойдуларыгар эмиэ сылдьыбыта, оттон киин куораттары уонна то Парижка игин сылдьыбыта. Онон аҕабыт ханна да сырыттар барытыгар наар бу төрөөбүт тылыгар тапталын, төрөөбүт дойдутугар бэриниилээҕин барытын этэ-тыына сылдьыбыта. Дьэ ити көрөрбүт курдук икки өттүттэн утумнаах киһиби олорор бу бэйэтин тылын өһөн бэйиттэххэ икки өттүттэн суруйааччылар кини аҕатын батан аҕатын туйаҕын хатаран сүрдээх үчүгэй биллибит учуутал диэн. Ол бу көстөр дии төрөппүттэрэ таптыылларын хайдахтаах курдук маанылаан ииттэрэ кырдьык кини бэйэҥ ийэ кутуҥ оннук алдьаммакка эмтэрийбэккэ сылдьыбыт диэн киһи сыаналыан сөп. Онтон эһиги булааны бу кинигэни да аахпыккыт буолуо уонна оттон билсэҕит көрсөҕүт быһыылаахчы. Онон эмиэ туора ыйытыыта биэрим дуу, туох эрэ интэриэһинэйдэ эмиэ кэпсээн биэрим дуу. Атын кыратык улаханнык маны кэпсээтим суох. Кыратык эттэхпинэ Ульяна эдьиийим, уонна бу көрсүһүү кэлин олорбутун үөрэбин. Михаҕа бу подругам диэни кэпсэппитигэр бу кэлэн олоробун, а так билбэт этим. Бу Ульяна кинигэтин былырыын тахсыбыта дии. Былырыын. Сразу бассаапка сүүрэн тиийэммин книжныйда атыылаһаммын ол сэтиэхэ омуннаах паайа түргэн баайтык ааҕан кэспитим. Оннук түргэнник аахпытын бэйэм да билбэккэ хаалбытым тоҕо этэргин мин аҕам ити туохха сылдьыбыта. Аллаа Аллаа үйүнэ. Ол иһин хайда эрэ ону ааҕан ураммын аҕабын хайдах кини манна айаннаабытын олох харахпар киини курдук көрөр. Аҕам онно эдэр сааһыгар ити сэрии иннинэ. Сэрии иннинэ мин аҕам сэрии сэрии кэмигэр уонна сэрии кэмиттэн кээн иннинэ Онно эдэр эдэр дьоннору ылаллар эбит. Эдэр доруобай, кыахтаах дьон ылаллар. Ол атын аҕам доруобай кыахтаах буоллар. Онно. Оннук аллаа күҥҥэ баран кини ыарахан баайы условияҕа сылдьыбыт эбит. Эдэр сылдьан Ону кэннин мин олох кэпсээбит этэ. Ону мин маамабыттан истибит. Иннэ диэн эттэххэ бу Лукачевскай аймах диэн Өнөргө эрэ баар. Эптэ Уус Алдаҥҥа хоҕос Өнөргө эрэ баар. Эп Лукачевский диэн. Билигин тиэнниэн Саха сирин үрдүнэн даже Россияда тэнийбиттэр. Эп. Ити Лукачевскай аймахтан били эн эдьиийин Катя хоруйбутунан 12 киһи сиригэ ыҥырыллыбыт. 12 киһи биир аймахтан эптэ. Оччолорго аймахтан аҕыйах буоллаҕа дии. Кып-кыра дэриэбинэ. Онтон бу Настя аҕата аранец буолан Егор Прокофьевич Лукачевский төннөр, Албан аат орденнаах, Слава орденнаах төннөр. Уонна мин абаҕам Михаил оҕонньор, Михаил Ионович Лукачевскай Санга шахтатыр үлэ фронугар сылдьыбыт киһи төннөр. Атыттар кыйан оннук бары сири талааннар хаалбыттар. Адьах элбэх киһи батта биир аймахтан. Олох быстан хаалан Дьэ ол кэлэннэр хөп элбэх оҕону төрөтөн, мин абаҕам эмиэ элбэх оҕону төрөтөн, билигин ити Лукачевскайдар концерттар буолбута дии. Сэттэ ини-бии уолаттар, эптэ ити абаҕам уола сиэннэрэ уонна биир кыыс, барыта аҕыс оҕо. Манна куоракка киирэннэр даже концертаабыттар бары ырыаһыттар. Итинник элбэх аҕыйах иккиэйэх эрэ хаалан баран ити Лукачевскай аймахтар бириэмэ төрбөлөрө курдук. Анаан кэллэхтэрэ. Анаан кэлбиттэр итинник. Улахан баҕайы мастан утугу тосту ылан баран силистэн тарбыт курдук. Лукачевскайдар ма бары талааннаах Бары талааннаахтар ана. Кими устара эбиттэр, мас устара эбиттэр. Сүрдээх барда. Туох баар дэриэбинэ тугун онун маннык тимир баахыла иһитэ буоллун. О, барытын оҥорон. Барытын ити Лукачевскайдар оҥороллор. Мас устара дьэ ыал аайы мас баар. Дьиэни буоллаҕына ити бырааттара Миитэрэ бүтүн дэриэбинэни тутан таһаарбыта. Сирия дьиэ тутуллубут. Өнөр өнөр дэриэбинэ бүтүннүк кинини тутулбут дьиэлин. Сирия дьиэлин биһи дьиэбит. Кини утума билигин уола Аркадий Аркадий эмиэ ону тохтубута. Үлэлиирдэ. Дэриэбинэни тутар. Иллэрээ күн буоллаҕа дии. Онуска Баһылай Иванович Босиков Босяк үөрэммит кууруһа үрдүк үөрэҕи бүтэрбит биэһин сылын бэлиэтээтибит. Ону главный учебный корпуска университет салайааччытын кытта көрүстүбүт. Уонна оттон туохха үчүгэй баайдык барахсаттар сылдьаллар эбит, бииргэ үөрэммиттэр. Уопсайынан бу кинилэр куурустара курдук баһырхай өйдөөх куурус арааһа суоҕа буолар университета. Уопсайынан бу Саха университетын тыынныыр, дууһатын уурар саха халаата буолар. Аатын биэрбит. Төһө да билигин Хотугулуу-Илиҥҥи диэн ааттаннаннар. Уонна бу саха халаата туох баар бу саха норуотун сүмэтин илдьэ сылдьар уонна саха интеллигенциятын иитэн-үөрэтэн таһаарар үөрэх кыһата буолар. Ол курдук манна хоруйааччылар, суруналыыстар, учуонайдар үөрэнэллэр саамай бастыҥтан бастыҥдар. Онтон бу курсу тоҕо саамай бастыҥ диир буоллахпына, бу курска аҕыйах кут билбэттэр атахалаахтар. Икки норуодунай суруйааччы Егор Неймохов уонна Хэмэн Туман. Икки наука доктордара, профессордар Гаврил Гаврилович Филиппов уонна Баһыл Балыс Илларионов. Уонна кэм Иван Ким Николай Алексеевич Брызгалов диэн үйэтин тухары Муомаҕа олорон оскуола дириэктэрдээбитэ уонна Россия бастыҥ дириэктэрэ диэн ааты хаста да ылбыта. Оннук чулуу дьоннор үөрэммиттэрэ. Уонна оттон ити бары бары кэриэтэ республика үтүөлээх үлэһиттэрэ. Уонна бу Баһылай Иванович Босиков, Баһылай Босяк поэт, учуутал, кини буоллаҕына Саха Республикатын үтүөлээх учуутала. Тоҕуон сылга оскуолаларга саха тылын үөрэтиигэ туох да улахан кылаатын киллэрбитэ уонна национальнай концепция автора буолар. Онтуотун туох да сүрдээх харса суохтук туруулаһан киллэрбитэ. Ол Баһылай Иванович Босиков сүрдээх ото поэт буоллаҕа дии. Поэт дьоннор хаҥыл дьон поэт буолаллар. Бэйэ курдук кукутук идэркин поэт хоһоону суруйбаккын. Эмискэ күлүм гынна даҕаны хоһоону суруйан кэбиһэллэр. Ол курдук. Инньэ гынан бэйэтэ туох да сүрдээх эмэ тугу хатаабатаһы уоҕа. Тугу батаһатыы. Батахха буоллаҕына бу поэт, улахан поэт кэргэнэ буолар улахан дьол. Онон бу мин саныахпар Уляна Дмитриевна дьоллоох дьахтар. Хаҥыл киһини кэргэн таххан биэс оҕону төрөтөн олорбутугар диэн саныыбын оҕордук. Дьэ, оннуттан маннык кыратык түмүктүөххэ, бу көрбүппүт курдук бу маннык кинигэлэриттэн олох улахан үчүгэй суруйааччылар суруйбут кинигэлэрэ ааҕааччыга дьиэ кэргэнин кытта сирин дойдутун тылын кытта олох тыыннаах ситим буолан тахсаллар эбит. Бу эн кэпсээҥҥинэн эҥин киһи анализтаан ырытан көрдөҕүнэ Миинэ курдук көрөҕүн. Миинэ курдук көрөҕүн уонна эн бэйэн дьоҥҥор, бэйэн дьиэ кэргэҥҥэр, бэйэн ийэҕэр ханыылыы көрөҕүн, аҕаҕар ханыылыы көрөҕүн. Ол аата билигин үчүгэй үрдүк литература дьиэ кэргэни харааннааһыҥҥа, кинини харыстааһыҥҥа, кинини сайыннарыыга олох туспа сүҥкэн оруоллаах эбит. Оннук оруоллаах эбит, ол иһин бу маннык кинигэлэри хайаан даҕаны биһи ааҕааччыларбыт үчүгэйтэн үчүгэйин талан, кыра диэбэккэ, чараас диэбэккэ, тылын-өһүн көрөн ылаҥҥыт бэйэҕитигэр, олоххутугар, дьиэ кэргэҥҥитин сайыннараргытыгар, оҕолоргутун иитэргитигэр төһүү күүс оҥостуоххутун сөп диэн маннык тылынан биһиги бүгүҥҥү көрсүһүүбүтүн бу эфиргэ анаан көрсүһүүбүтүн түмүктүөхпүн баҕарабын. Онтон эһиги бэйэҕит өссө да кэпсэтэргит элбэҕэ буолуо, олорон эрэ ыксаабакка сэһэргэһиэхпитин сөптөөҕө буоллаҕа дии. Уоннаттан биһи маннык көрсүһүүлэрбитигэр хайаан да кэлэ турааран, махтал рестораҥҥа улахан махталбытын тиэрдэбит. Наһаа үчүгэйдик, үчүгэй баҕайытык сахалыы баҕайы обстановкаҕа олорон эрэ сэһэргэспиппит. Киһи ахтыбыт эбиппит биһи маннык көрсүһүүлэри дьиэҕэ да олорон эрэ кэпсэтэр курдук сахалыы кэпсэтиилэри. Айар издательство араас туһунан бүтүннүү бу бэчээттээн таһаарар кинигэлэрин дьоҥҥо тиэрдэр, норуокка тиэрдэр олох сорук оҥостоннор үлэ бөҕөтүн оҥороллор. Туох да дьоһун бөҕө кинигэлэр таһаараллар. Идея бөҕө саҥа идея киирдэрэ сразу бу туһанан уже үлэлииллэр. Айымньылаахтык үлэлиир издательство. Оло үчүгэй баайтык үлэлээн хамсаан махтал эйиэхэ. Эйиэхэ махтал барытыгар кэлбиккитигэр. Ыҥырбыккытыгар махтал.